Apa? Agi mau kai to kari nyomo. Hambai media person suno norok salbrum brum suno horung to salung to di brum to wating to satung to norok suno login ucu ba channel norok suno title hambai ya poro suno tini phamang ka bo Bidan Sabha ngai 26 asam bari constituency tei ADC constituency ngai mo kulai champo ngai obok ngai purbo champo sara bisini 3 number ward ujan mojan hinjabo ujan mojan ngai chung sara pipa borok no silihoro abo remote area ro ma chung chini borok ga hasuk khino ngai oro ya tonglai chini taku bosong borok belai ke kosto ngai tonglai jo chung to saimono ya chung oro phaiman ngai thanai kisudin age sakra late tokirai deborma bo saksori hamyangai thika bini umurkai pai 70 kasakasi ingka ngai bini nok bokung belai chukdi orto boni udan mutin to kebo sugde ya suganai kire ngawon bisinga chung khanawoi bo nuk bokung bo bokung kosudra chung subo sugeba chung kini bo ekta bo dutia khari lai bini paithakni panda eba terbino chung bormo kicha oro chuasu khlanya chung khalemanengo oro chung kini phaiman jaka angni jikhoi political district ni tipamo thani working president Yusuf Deborma te tumoro phaiman jaka chini 26 asam bari block committee ni vice president chini borong nang nama support tin tongo tei block ino committee member chini borong nang oren tongo tei chini champo regional বিশেষ ভাবে oro chini champo regional ngoro chuba chu lekha oro tei phaiman jaka chini champo regional ni chini borong nang deploy tongo tei chini borong nang porter song tei tongo tongoro login ro nukra chini porichu song tongo o jagani no chini regional member ok tei logi tongo chini o purbo champasara bisini no 3 number ward ni chini member chini borong nang sochin tei chini YTF ningai chini SB song chini ro phaiman jaka chung oro chini tongphugoi aba rang kabang tongoni chung phaimaya haipono chung chini borok kosto chini tongo ba chini borok ram dagi bisitui agi NGO tongphur hodi no chini borok no je suk na dara sungai ba dara tahnai bemar manjak aba hamia taino subari thaja tongo ba chung chini aba haikhnoi no chung taksu jara pha sute lasu jara chung aba haikino chung tabo chini borok rani chini nahar mung eba chini tiprasrong no chung suk dukha chung borok bai logirui chung subai tongmani nuhunei sanam chungmani borok munang chingto jaga jaga berai na khenka guri na khenka nugo ba himano tipra sarone kabang biriman tinaro bo bone bo nokho khabi belaino o ojan baidano le tabuk jehetu nong na hapang oro asugoi tongmani ba jao constituency ba busuk dorotoi hapang ni sujug subida ro sokpai kena hapang ni sujug subida to kombes fain tongo awon bisingo chung saimono chini TTADC belakhe chini direct fund fain bagai chung saimono agi ojoto chung salai fain tongo ngoro median bisi khanai tongona chung jotai yearly chini TTADC 600 কোটি আইছে ফাইও জাগানো চিনি যারা TTADC যারা এমপ্লয়ি এবা চাকরি খায় বরনো মোটামুটি 500 ni উপর 500 কোটি ni উপর থামতে প্রায় 70-80 লাখ খাই বা কোটি হাইরোবা जों डेभलपमेंट संकुल खाइमिया তাই অবা হাকিনা তিনি डेभलपमेंट চিনি বরক বিসিং जों কমই দङ আবন বাগিনা जों চিনি বুবাগারা মিসুতে চিনি যে কিপ্রাসা একট যে চিনি ডাইरेक्ट ফান্ডিং ল্যান্ড রাইট পলিটিক্যাল রাইট অবর जों সাनै দङ অবর মাখাই जों বসাং দিনতেबो তামনাই চিনি কিপ্রাসন যে ইমাং যে মুখথাং जोंआबो ফুলফিলিং होनना आसा खायो जों ताबुक नुगै दङना जों थानाय 2021 चिनि एडिसि कन्स्टिट्युएन्सि त्रिपुरा म थानिगै जों सरकार वाइसे फाइमाका ताबुक अ 26 जों तेवाइसे फाइका आवन बागै जों बुसां दिनतेबो डेभलप उंगान हिं खाखायो तै ताबुक जों बुसांगो चिनि बिसि इलेक्सन वंनाय तै बिसि इलेक्सन जों गुप्लायनाय खाखायो तै बुसांगो चिनि एसेम्बली वंनाय अ जराबो जों त्रिपुरा मथा फायनानै खाखायो आफोर वंखलाय जों
aste aste tabuk jung busang kai tong ne jung chini bo gara bisin tui jung jutno nugi tong kena tei jung abon norong bisin tui sanam jungo jung kha tamna meeting ne eba kha koin kok kore je phaimani jung chini bo ram bisin tui kisa kisa khai jung je mangoni manin tongo tei manna bangina jung busang dino teba jung koklai klai chini tipra se ba bo gara bisin tui kai jung develop khaiman hile jung kha kai bong oro to jung saimano kirino agini hetna kiri nugi tongo ngai sorkar bisin tui kicha kicha je phaimata phain tongo tei busang dino teo pakai jeng tabu taimano obo ngai edisi area o edisi ni sini kulai champo ni sini sara suro kaino poktomon tini bo bang salai jong no taipano bini onyo samko mo bo tini phaimali ya jeng tini duita suba jo kaini jaga khaika kaisa kai jeng 3 number ward melkabari aro kaisa cancer ro jeng obo haino ter de bagi jeng suwa jo khaika tei tabu nga oro ngai sini MDC saro kok salai bo phain to mane bo phaimali ya ngai norong no klai tudi nei bo okok saka tei busang dino phainani kok sotai develop korbo jung khalai tongo tebo jung niji byaktigoto jung agiro jung khalai tongo nokpuro jung tangni tongo tei develop digi jung sarkar ba habung phaitibra tamnai chini titi chini titi jung tebo kahamkai jung khalai develop digi jung tamnai bungo area no busang wa onai khakai lamar to ngi pe kolode jung tagnu khananoro tabu nokuk te bongni income digi jung bahai khene abo jung busang dino khalai tongo nei sama mo